Chenam ta, ne non lo chelang pa cigarette mo ne sakuri longji ma la ho. Non malom ke thang klemkle jaje hem dodun atum si tangka kelong ke-ong ong thula. Penan keplang nali nangpinon de arnam ho. Konat akopai lo ma ke. Ne mang along ke tangka bek thepo long tan lo mepik lo. Apadu adap ne bang kereng along ke ne milumbong achidun along si chipru vang tan lo ko. Ba ko, non het ke nang khasi cheborai detpo, korjang si mon detpo pute. Lahai alam ke ihin ano pen palu do, ihin ano pen pachet pano tiko. Oi bro, da chongki dun nang da, lahai korjang tha chongki dun nang da. Ne ning arlo alam si nangni detlo da, dun nang. Da. De arnam ho, phone number ang palong chichat dun de arnam ho. Eh, JP, thank you de, ne phone nang call pen nang la-an kevang apot. Is JP nang ta lahai le ne thamre ma lahai ke itum angbong ke dolo ti oi. Chenam ta nang enon lo me kopisi keklem bomlo oi. Ajat ta klem mo avelo ti oi, po ma la thekthe the alo charli dun mane enti Diphu chepaso laplo. Nangtum ke lo charli long jat lo ama mesen lo jirpi. Ne ason son abang ho, bihek pen keduk ama school ta dun longle. Ai jirpi ajat ta avelo ne ta thekthe lo, ne pai ne po atum atangka lang evarpi ateng lo ne ta kilu thekthe kephelok lo ti oi. Anset se ye jirpi, chelang paka lo charli paka noi. Ne bihek ahut le ne pai ne po atum tangka do chongdan nangne asonte oi ne ta school dun longji pulo di. Nang ke oi anta nang arji me dop mat le ma nangphan ke lo charli le pu nangtinte oi. Lapu lo ti oi. Amo ne le luwok ta arji ke mesen neng mati oi. Nang ke mepik lo oi, lo charli le ta sakuri keklem ateng lo nang along ke tangka dopik le oi. Avelo ti oi ke bor-i lo, arnivang hor kachotun, hor kachodang, hor kachojor atangka lo ti oi. Anpen ke sorkar atum ta non malom ke achiklo jonvang tangka nangpichom nangpichom iti masi mat bor cholo ti oi. Ba oi, nang ke sorkar tangka ta longdundun ma. Avelo ti oi, la non malom Orunodoi Self Help Group laheihui tangka cholo. Ba oi, nang ke tangka kelong atovar chinidun thu o he. Chininelo ti oi, nang le sini sini lapu hem dore rong ajo kopi ma scheme keklang an apply dun ta apply dun prulo. Ente oi nang non amat ke konat napilo tangka kelong long ke. Non amat ke oi Orunodoi, PM Kisan, anpen ke job card, anpen ke kopi done Asoni pine pine dolang ti oi. Ba oi tangka dopik lo bo nang ke pute. Avelo ti oi, sorkar atum si kai si ni nai pi tangka chepangrum bomlo jo. Anpen ke hachu arui hulu a self help group lakhpati mohila along pen 10,000 oi tangka longdun. Oh, peja oi ne ta non ke lahai chu apply dun tam chu apply dun prupo oi lo charli rong ma thangta chinidunde. Apply noi ne ke lahai tangka chepangrum pen iPhone chonampo oi mo arui ke, down payment 50,000 pipa. Anke achiklo jonvang EMI ke horan nam pen Orunodoi tangka pen ai hulo oi chepipo. Thang ning ke oi ason ave brother. Phone EMI ke ne ta nangpipi thekji ho. Muthe, a phone number si nangkok pu jo. Lapen ke iPhone kave abang aphan ta nampidet te chokji bo. Mane mana atum ke tangka dopik bon le. Inti ai, chiso jinjan amat ahem tangka rong do lapu roko. Ai, korjang bolon arje ke minai ba. Ne hem tangka rong le bisita. Kove bithi arong do, mathathe. Nang abang ke ente achoi kelok abang nang hem kopilo kedo ke? Achoi kelok abang pu nangnelo, ne men ke Jubuhu pu. O kalang ma Jubuhu, ente nang hem ke tangka arong do ma ave? Ne hem ke ajat ta ave. Sita asap ta mathari. Nangtum ason arje kelang me doi ring, doi ring au korjang aphan ke ne ke. Nikit ni chejordet tame ne iPhone nampi. Ya. Herak ri ang monit atum ta. Thang income atovar ning si chinidunde ta, o korjang chongthuidun hai. La korjang arui ke methek lo aling kechongthuidun tap aphan te. Nangtum tangka si kaisi hini ke income ji abidi le klem damde me thupikji he. Therak le do korjang chongthuidun ta. Arui deng tangka si kaisi hini chikun lok le pin la apai apo akhi chikilok sot si he. Ahok netum pongjong tong thang asuri le. Sita nang la anang pu nangne ne pai ne po ha anang thumpi dam lap nangne mati na. Thum nang pa. Therak le do pinso pu na chiru hai. Netum aphan nangpu re. Alang e kon dak tong tangka kedo thek doi le ne. Nangtum ke cho artuk dun tha. Bang laso korjang ke hem tot dun pen sorkar atum along pen tangka kelong long achiklo jonvang si sudi pho sudi kep ansi. Ha? Hem tot lun pen suri pho suri kep sorkar pen tangka kelong ha, koson abidi lo lake. Ba, nangtum nangrideng tangka kave chot ta kali. Nangtum ke general knowledge ta ave bo. Ba, nangpatherak ik deri no eh. Please pen eh. To nangthan to koson masi sorkar along pen tangka kelongdunlo nangto. Non ahut ke so-arlo atum ke benefit the-o chinilo bo. Tangka long tap o self help group pen ta long, Orunodoi pen ta long, PM Kisan pen ta long. Anpen ke kopi tong ne asuni, suni, suni dopik lang. Jubu, jo bangso arlo atum ke hem tot lun pen tangka long tiko. Ta nangtum ta tha deri somar bolot atum netum dam lang de. Da oi dam nang bo. Nah. Non ahut ke chudun thekte tangka dopik oi. Jubu, herak thu me melo ko. Inti ko, pine son ba abidi klem nang bo ko la. Kopi ma klem ning idea ne long dolo, da ne long nangdun no. Da. Halang sele. To, komarli, kosonsi ne nangrap thai ho nangtum aphan? Doctor sahab, netum aphan nephan khasi nangbhorai det ra, okorjang nangpinchong det tha to. Ha? Kopi chonghoi bo komarli? Khasi chobhorai detpo, okorjang cheman detpo, Orunodoi cho-apply dunji. Ha?